Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗн ҫавра ҫулне халалласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри наука конференцийӗ иртрӗ. Унта ӑсчахсем, студентсемпе аспирантсем, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Пурнӑҫри кашни тапхӑрӑн хӑйӗн улӑпӗсем пур. Пирӗн халӑхшӑн ҫавӑн пек ҫын Иван Яковлевич Яковлев. Вӑл педагог та, ҫыравҫӑ та, ӑсчах та. Паянхи ӑслӑлӑх лаҫҫине 470 страницӑран тӑракан докладсен пуххипе паллаштарчӗҫ. Ӑна хатӗрленӗ ҫӗре Мускаври, Питӗрти, Ижевскри, ҫавӑн пекех Казахстанри авторсем хутшӑннӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пархатарне тӗпченӗ ӗҫсем тӗрлӗ енлӗ. Унта культура, истори, йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсен хуравӗсене тупма пуррине палӑртрӗҫ конференцие пуҫтарӑннисем. Чӑнах та Яковлев ячӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пӗлеҫҫӗ пирӗн республикӑра кӑна мар, Раҫҫейра тата пӗтӗм тӗнчере те. Вообще Яковлев питӗ пултаруллӑ ҫын. Чӑвашсен ятне вӑл ҫӳле ҫӗклерӗ. Паянхи ҫамрӑксене эп каласшӑн, кам наукӑпа уйрӑммӑнах ӗҫлет, тӗпчемелле, тӗпчемелле тата тӗпчемелле. Ун, да, вот мӗншӗн тесен вӑл мӗнле каламалла ҫӑлкуҫ. Ӑна нихҫан та, вот Яковлевӑн пултарулӑхӗ, вӑл ҫӑлкуҫ, ун шывӗ унта нихҫан та пӗтмест.